Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih muangx gouv louh. Yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Ih hnoi naaiv diuh gouv naaiv, ninh nyei mbuox heuc Heuc Jai Nqaaix Gouv naaiv orqc. Maaih dauh dorn nor, ninh oix jiez sin nziouv. Ninh aqv ziang naaic mingh heuc jai nqaaix orqc. Mv gaengh taux jai nqaaix nyei ziangh hoc ninh yaac mingh heuc jai nqaaix. Hnangv haaix nor, mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx oc. Ih naaiv mingh muangx gouv duqv louh. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo gorngv maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Liuz Daav Suic. Liuz Daav Suic naaic ninh se benx yietc dauh mienh oix bueix njormh haic nyei mienh. Lungh hnoi hmuangx deix mba'hnoi muotv mingh hnangv, ninh ziouc faaux coux mingh bueix njormh aqv. Bueix taux hitv deix lungh njang cingx daaih nyie. Ninh njormh nyei ziangh hoc naaic, lungh duih mbiungc ndongc haaix nyei hlo, mba'ong paengx tin paengx deic nyei, ninh yaac maiv haih nyie. Laangz zaangc mienh ninh mbuo gorngv Liuz Daav Suic naaic benx yietc dauh mienh lueic mienh. Zien-zien naaic Liuz Daav Suic ninh maiv zeiz mienh lueic mienh. Ninh se benx yietc dauh mienh yaac mv hngongx yaac mv guai nyei mienh hnangv. Liuz Daav Suic naaic hnoi-hnoi ninh jiez sin daaih, ninh ziouc ndaam jienv porng mingh ndeic aqv. Ninh se benx yietc dauh mienh jienh mienh. Ninh hnamv gorngv, gorngv hnangv yietc hnoi naaic maaih ziangh hoc aengx gauh camv deix nor, ninh yaac zoux gong aengx duqv gauh camv deix. Ninh siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, ninh yaac siou mbiauh hmeiv daaih aengx duqv gauh camv deix. Ninh kungx deix hnangv naaic nor hnamv hnangv. Liuz Daav Suic nyei biauv maaih norm jai-gorngx nor. Naaiv norm jai-gorngx naaic gun nzanc siqv nyei, ninh nyei dueiv ndiemh-ndiemh maeng wuov. Ninh nqaaix daaih kuh muangx haic. Ndorm-ndorm naaic norm jai-gorngx kungx nqaaix hnangv. Ninh nqaaix daaih yietc laangz mienh haaix dauh yaac haiz nzengc. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic yaac maiv maaih lorz gaeng mangc ziangh hoc. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac muangx jai nqaaix hnangv. Hnangv gorngv jai nqaaix nor yaac maiv lauh lungh njang aqv. Liuz Daav Suic naaic ninh haiz jai nqaaix nor, ninh yaac jiez sin daaih ndaam jienv porng mingh ndiangx-ndeic zoux gong aqv. Maaih hnoi nor, Liuz Daav Suic ninh ziouc zueiz jienv wuov ndeic-hlen hitv kuonx. Ninh ziouc hnamv hnamv dangh, ninh ziouc hnamv cuotv norm za'eix nor. Ninh hnamv gorngv, gorngv hnangv ninh nyei jai-gorngx naaic aengx nqaaix nziouv daaih i norm ziangh hoc nor, yaac zoux bun ninh maaih ziangh hoc zoux gong camv faaux daaih. Ninh ziouc hnamv gorngv, ninh hnamv naaic norm za'eix naaic gengh longx haic aqv nor. Naaiv muonz naaic, ndaamv muonz jiex deix, zungv maiv gaengh taux jai nqaaix nyei ziangh hoc. Hlaax corc se yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh wuov. Wuov nzunc aqv, Liuz Daav Suic ninh ziouc bingx jienv jiez sin daaih, manc-manc yangh jienv mingh wuov jai-zeix. Ninh ziouc mingh taux wuov jai-zeix, ninh ziouc nqaaux jai-lauz buo nzunc nor, bangh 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 deix. Wuov nzunc aqv, jai-gorngx ninh corc se njormh jienv, haeqv zuqc jai-gorngx nyie daaih, jai-gorngx ziouc nqaaix aqv. Ninh haiz jai nqaaix, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc mingh ndaam jienv porng mingh ndeic aqv. Lungh maiv gaengh njang, haaix ndau yaac mapv maengh mapv hmuangx nyei. Liuz Daav Suic ninh ziouc huaax jienv jauv mingh, ndiqv jienv ga'naaiv mingh. Mingh gau mingh taux ndeic, ninh ziouc zoux gong aqv. Ninh zoux gong yietc hitv nor, ninh ziouc dingh njiec daaih cau mangc gu'nguaaic lungh, corc se buatc lungh maiv gaengh njang. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc gorngv ninh haih zoux duqv ziangh hoc camv faaux daaih, zoux bun ninh yaac zoux gong aengx camv faaux daaih nor. Hnangv naaic aqv, ninh ziouc muonz muonz nyei hnangv naaic mingh heuc jai bun jai nqaaix aqv. Liuz daav suic ninh hnangv naaic nor zoux jiex daaih duqv camv hnoi haic aqv. Ninh hnangv naaic zoux gau, ninh nyei jaa-gorngx ziang naaic mongh longh mi'aqv. Ninh nyei jaa-gorngx yaac maiv hiuv duqv haaix zanc se lungh muonz, haaix zanc se lungh hnoi. Maaih deix lungh muonz ndaamv muonz jiex hnangv, ninh nyei jaa-gorngx yaac nqaai. Maaih deix lungh hnoi zanc lungh aanx maanz hnangv, ninh nyei jaa-gorngx yaac nqaai. Ninh nyei jaa-gorngx mongh longh mingh, ninh maiv hiuv duqv ziangh hoc mi'aqv. Liuz daav suic naaic ninh haiz jai gaaix haaix zanc, ninh yaac jiez sin daaih mingh ndeic zoux gong haaix zanc. Ninh haiz jai gaaix ndaamv muonz, ninh yaac jiez sin ndaamv muonz. Ninh haiz jai gaaix lungh ndorm, ninh yaac jiez sin lungh ndorm. Ninh haiz jai gaaix lungh aanx, ninh yaac jiez sin lungh aanx. Ninh hnangv naaic nor zoux gau, ninh yaac maiv duqv bueix njormh longx. Zoux gau ninh nyei sin zaangc yaac maiv maaih yietc aax qaqv. Ninh nyei m'zing zanc-zanc siqv wuov. Ninh yangh jauv naaic laih mingh laih daaih nyei. Ninh nyei buoz yaac nyanc nyanc nyei, maiv maaih yietc aax qaqv. Liemh nanv hnaangx yienv zungv maiv maaih yietc aax qaqv nyei nanv aqv. Maaih dauh m'gux gox nor, ninh nyei biauv yiem nitv jienv liuz daav suic mbuo nyei biauv-hlen. Ninh buatc liuz daav suic hnangv naaic nor, ninh ziouc mingh naaic gaax liuz daav suic gorngv, Liuz daav suic aah! Meih zoux haaix nyungc bun meih nyei jai fai? Wuov zanc wuov meih nyei jai yiem longx-longx nyei. Ih zanc naaiv meih nyei jai yaac mongh longh mi'aqv. Zoux bun meih yaac mongh longh caux jienv. Liuz daav suic ninh tauv yietc nzunc domh qiex liuz, ninh ziouc mbuox naaic dauh gux gorngv, Yie se oix maaih ziangh hoc camv faaux, liuz yie duqv zoux gong camv faaux hnangv naaic hnangv. Naaic dauh m'gux ninh ziouc njiec njiec deix, ninh ziouc mbuox gorngv, Jai nqaai naaic ninh se nqaai lungh aav lamh deix njang wuov norm ziangh hoc. Meih hnangv naaic nor zoux naaic, zoux bun jai ninh ziang naaic mongh longh mingh, zoux bun meih yaac mongh longh caux jienv. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz dangh nor, ninh ziouc aengx gorngv, Meih hnangv naaic nor zoux naaic, meih laaic duqv meih aengx duqv ziangh hoc camv faaux nor. Mv zeiz niaa, meih jiez sin ziouv naaic, lungh hnoi zoux gong nyei ziangh hoc meih zungv oix njormh, meih zungv oix zuqc bueix njormh lungh hnoi, zoux bun meih zungv guangc ziangh hoc mingh aengx gauh camv maah! Liuz daav suic ninh hnangv naaic nor haiz naaic dauh gux gorngv mbuox ninh liuz, ninh yaac maiv ka'lo zueiz jienv wuov sekv-sekv nyei hnamv. Ninh hnamv gorngv gengh zien zeiz hnangv naaic dauh gux gorngv nor, ninh maaih ziangh hoc camv mv baac ninh se zoux gong maiv duqv camv, weic zuqc ninh maiv duqv bueix njormh gaux, ninh yaac maiv maaih qaqv zoux gong. Naaic muonz naaic liuz daav suic ninh yaac maiv jiez sin daaih mingh heuc ninh nyei jai-gorngx aqv, bun ninh nyei jai-gorngx duqv bueix njormh gaux taux lungh njang, jai nqaaix nyei ziangh hoc ninh nyei jai-gorngx yaac nqaaix. Wuov nzunc aqv, liuz daav suic ninh mv baac duqv bueix njormh gaux taux jai nqaaix nyei ziangh hoc, ninh yaac caux jienv jiez sin daaih mingh zoux gong aqv. Yiem naaic daaih, liuz daav suic ninh ziouc hiuv duqv aqv. Ninh hiuv duqv gorngv lungh zaangc zeix njiec daaih bun mbuo, maiv gunv gorngv jai fai mienh fai, taux ziangh hoc bueix njormh yaac oix zuqc bueix njormh. Taux ziangh hoc zoux gong, gorngv hnangv mbuo jienh nyei zoux gong nor, mbuo yaac duqv gong camv nyei. Taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, mbuo yaac duqv mbiauh hmeiv camv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.